bagaimana yang dikatakan tidak menyembah Tuhan? Kenapa macam mana ini tidak boleh menyembah Tuhan ini? Orang lain semua menyembah Islam menyembah Tuhan, Nasrani Kristen menyembah Tuhan, Buddha Buddhis menyembah Tuhan, Majusi menyembah Tuhan, Nasrani menyembah Tuhan. Bab kesucian ini tidak mau pula menyembah Tuhan. Tapi menyembah apa? Apa yang mau disembah? Menuhankan Tuhan tak boleh. Menyembah Tuhan tak boleh. Baru dua. Mau tambah apa enggak? Tambah lagi, yang dua ini udah tahu belum? Kenapa tak boleh menyembah Tuhan itu? Kembali lagi, bagaimana yang dikatakan tidak menyembah Tuhan? Kenapa macam mana ini tidak boleh menyembah Tuhan ini? Orang lain semua menyembah Islam menyembah Tuhan, Nasrani Kristen menyembah Tuhan, Buddha Buddhis menyembah Tuhan, Majusi menyembah Tuhan, Nasrani menyembah Tuhan. Bab kesucian ini tidak mau pula menyembah Tuhan. Tapi menyembah apa? Apa yang mau disembah? Menuhankan Tuhan tak boleh. Menyembah Tuhan tak boleh. Baru dua. Mau tambah apa enggak? Tambah lagi, yang dua ini udah tahu belum? Kenapa tak boleh menyembah Tuhan itu? Itu baru menyembah tidak boleh mengingat Tuhan. Sudah tidak menuhankan Tuhan, tak boleh menyembah tak boleh mengingat tidak boleh dekat dengan wah, mampus. Matilah pengajian apa nih, kata dia. Orang semua ingat Tuhan, orang semua mau dekat dengan Tuhan. Ini pengajian tak mau dekat dengan apa ndak dituduh orang aku sesat dari kau, aku sesat dari pengajian kau, aku sesat dari kepahaman kau. Itu makanya banyak kaum-kaum di luar pengajian bab kesucian ini susah untuk mengambil paham bahasa-bahasa kaum bab kesucian ini. Karena bahasanya sangat tajam, bahasanya sangat dalam. Susah dicerna kaum awam. Bahasa kaum hawasul hawas ini, bahasa kaum as-sufiyah ini sungguh dalam maknanya. Tidak sama dengan bahasa kaum atau kaum syariat, tidak sama. Berapa banyak di dalam dunia ini menyembah mengingat memanggil ya. Marilah kita mendekatkan diri kita kepada Tuhan. Dipikirnya Tuhan itu kayak ayah dia. Dipikirnya Tuhan seperti boleh dekat-dekat. Ada pula yang mau mencintai Tuhan. Lebay kali kau.
Ya kan? Enak kali kau sebut ya. Tuhan, aku cinta dia. Ya kan? Kau pikir Tuhan kayak istri kau? Ya. Enak kali ya. Marilah kita mencintai Tuhan. Begitu kan? Marilah kita mendekatkan diri kepada Tuhan. Mudah kali ya. Ada lagi yang mengatakan Tuhan tempat Kau pikir Tuhan macam pokok kayu? Ya. Kau pikir Tuhan itu macam pokok kayu ya? Tempat bergantung-gantung. Yang suka bergantung-gantung dan yang menggantung-gantungkan itu apa? Lutung kasarun bro. Makanya kenal Tuhan sebenar-benar tuh. Jangan kau kenal Tuhan yang pura-pura tuh. Itu sekarang kan banyak yang pura-pura jadi Tuhan. Mula-mulanya mengenal tuh, akhirnya jadi tuh. Berapa banyak pengajian-pengajian mengenal Tuhan, awal mula mengenal tuh, akhirnya dia pula yang jadi tuh. Iya, mengaku dirinya Tuhan. Karena tidak mengenal sebenar-benar tuh. Nah itu tadi. Ingat, jangan kau sembah asma. Jangan kau sembah af'al. Jangan kau sembah sifat. Dan jangan kau sembah zat. Karena itu semua bukan tuh. Itu semua ciptaan tuh. Tuhan itu asma ke bukan? Tuhan itu nama. Maka tak boleh Sudah terjawab yang tadi? Bukan susah. Itu makanya tidak menyembah Tuhan. Karena Tuhan itu nama. T-U-S-E-N. Disebut Tuhan. Siapa yang mau sembah itu? Jangan menyembah asma. T-U-S-E-N itu jirim. Itu jisim. Itu bunyi. Itu huruf. Dirangkai menjadi kata. Lalu bagaimana? Bagaimana Tuhan itu bukan Tuhan? Lalu yang mana sebenar-benar Tuhan itu? Itu makanya di awal tadi tidak menuhankan tuh. Karena Tuhan itu nama. Maksudnya huruf tadi itu bukanlah Tuhan. Sebutan Tuhan itu bukanlah Tuhan. Tulisan Tuhan itu bukanlah huruf-huruf itu jangan kau jadikan sudah masuk garis merah kan, benang merahnya kan. Datang dan pergi soal biaya. Ada pertemuan, ada perpisah. Itu. Tapi ada pernikahan, tidak boleh ada perceraian. Sesiapa yang sudah menikah, jangan lagi bercerai. Karena pernikahan itu mengikat zahir dan batin. Ya, ada perpisahan, ada pertemuan. Ada pertemuan, ada perpisahan. Tetapi ada pernikahan, tidak boleh ada perceraian. Ada persahabatan, tidak ada pergaduhan. Ada kebaikan, tidak boleh ada keburukan. Ini risalah bab kesucian. Diri yang mana atau bagaimana diri kembali asma, kembali af'al, kembali zat, diri yang maha itu. Sudah terjawab yang tadi? Kenapa tidak menuhankan tuh? Kenapa tidak boleh menyembah tuh? Karena T-U-S-A-N itu atau Tuhan
itu jirim dan jisim, itu huruf atau sebutan, itu lafaz, itu bunyi. Jangan kau sembah itu. Lalu bagaimana? Lalu menuhankan apa? Gimana bro? Hah? Kau cari gurunya ya. Cari di tarekat, cari di hakikat, cari di ilmu makrifat, cari di ilmu otak telipat. Kalau banyak belajar makrifat, lama-lama otak telipat. Ilmu syariat apa kau kalau kau tidak suci? Ilmu tarekat apa kalau kau tidak suci? Ilmu hakikat apa itu kalau kau tidak suci? Ilmu makrifat dari mana kalau kau tak suci? Siapa yang mengajarkan kau syariat bila kau tidak suci? Siapa yang mengajarkan kau ilmu tarekat apabila kau tidak suci? Siapa yang mengajarkan kau ilmu hakikat kalau kau tidak suci? Siapa pula yang mengajarkan ilmu makrifat apabila kau tidak suci? Siapa? Syariat syekh. Setan. Ini hak adanya. Jatuh kau apabila kau berjumpa dengan ilmu kesucian ini. Gugur ilmu kau apabila kau berjumpa dengan ilmu kesucian. Karena diri zat maha suci itu mengajarkan syariat yang mengajarkan tarekat yang suci, mengajarkan hakikat kesucian, mengajarkan makrifat kesucian, kalam musyahadah, raibullah. Tidak ada ilmu yang tidak didasari dengan ilmu kesucian. Tidak ada ilmu yang bermanfaat kecuali bab kesucian. Karena azas daripada keilmuan itu adalah kesucian. Kenapa? Allah Maha memberi rahmat kepada diri yang sentiasa mensucikan dirinya, membagi rezeki kepada diri yang sentiasa mensucikan dirinya, meridai diri yang sentiasa mensucikan dirinya, menyelamatkan, mengasihi, menyayangi diri yang sentiasa mensucikan dirinya. Lain daripada itu hanya dikasih tapi tidak diridai. Hanya dikasih tetapi tidak dibimbing. Dikasih tapi dibinasakan. Dikasih tapi tidak disayang. Itu beda. Kalau kau tak suci, setan yang mengajarkan ilmu sama kau. Kalau kau tak suci, dari setan guru kau pun setan. Kenapa? Tidak terima kau. Kau tanyalah sama setan. Dari mana kau dapat ilmu? Dari mana kau dapat rezeki? Siapa Tuhan kau kalau kau tidak suci? Dari mana kau hidup? Dari mana kau besar? Dari mana kau datang? Kemana kau kembali? Dari apa kau diciptakan? Kemana kau kembali, ciptaan kau kembali? Dari mana amanah kau datang? Kemana amanah kau kembali? Guru mana yang boleh bantah bab kesucian ini? Gugur kau. Guru apa kalau tidak suci? Guru setan. Tahu kau? Kalau kau guru, tidak ada ilmu kesucian sama kau, guru setan kau. Karena setan tidak pernah mau karena setan menolak yang itu makanya apabila kau dikeji, itu setan. Karena risalah bab kesucian ini tidak disuka setan. Itu makanya setan itu mendidih otaknya dengar ini. Guru-guru setan itu mendidih dia dengar kajian ini. Kalau kau guru yang benar, tidak akan merasa dikeji kau. Kalau kau guru yang benar, hak adanya, kau tidak akan merasa dikeji. Karena orang yang baik itu, orang yang benar itu merasakan orang yang salah itu merasakan salah. Banyak orang mengkaji ilmu, banyak orang mempelajari ilmu, tidak mengindahkan, tidak mempelajari, tidak berdasar daripada kesuci. Iya, asal belajar aja.
Cari guru pun begitu juga. Bagaimana kau mau mencari guru? Apa yang pertama kau lihat dari guru itu? Yang pertama kau lihat dia ini manusia atau bukan? Bagaimana kau mau melihat guru itu manusia atau bukan? Kau lihat cara makannya. Kau perhatikan apa yang dimakannya. Kalau yang dimakannya itu bukan manusia, bukan makanan manusia, itu guru bukan manusia. Apabila guru itu makan makanan setan, mengamalkan ilmu setan, maka kau perhatikan makanannya. Ku kasih tahu kau bagaimana kau mau melihat guru sebenar-benar guru. Kau mau ku kasih tahu bagaimana melihat guru itu benar atau tidak ilmunya. Kau lihat, kau perhatikan apa yang dimakannya. Sungguh-sungguh manusia itu, apabila manusia itu sebenar-benar manusia, sentiasalah ia memperhati makanannya. Sentiasalah ia menjaga makanannya. Sentiasa ia memilih apa yang dimakannya, apa yang dimasukkan ke perutnya. Apabila dia bukan manusia, maka dia tidak pernah mau memperhati makanannya. Semua dimakannya, segalanya dimakannya, memakan segalanya. Itu makanya dia tidak tahu yang haram, yang halal, yang subahat, yang separuh haram, yang semurni-murninya halal. Ada yang halal bercampur yang haram, dia tidak tahu. Bagaimana kau guru, tidak tahu kau mana yang haram, mana yang halal. Bagaimana kau guru tidak tahu kau barang yang bercampur haram dengan bercampur yang halal? Maksudnya makanan yang halal tapi bercampur yang haram. Bagaimana makanan yang haram bercampur yang halal? Bagaimana yang disebut makanan yang halal itu tetapi ada haramnya? Daging itu halal. Darah yang ada di daging itu haram. Sebagaimana di surat Al-Maidah, darah itu haram, tidak ada kecualinya. Darah itu haram tanpa kecuali. Nah, ini hukum di bab kesucian. Tidak ada darah yang halal walaupun setetes, termasuk darah diri kau sendiri atau darah kau sendiri. Tidak ada. Setetes pun, sebesar zarah pun darah itu tetap haram. Bercampur pun ia dengan air tetap haram. Kalau di dalam ilmu kesuci, kalau dalam bab awam, yang berdarah-darah dimakannya. Barang yang bercampur darah dimakannya. Barang yang pandai berak, yang pandai berkawin, yang bernafsu dimakannya. Itu makanya dia seperti yang dimakannya. Diri kau adalah apa-apa yang kau baik yang kau makan itu, maka baiklah dirimu. Bersih yang kau makan itu, bersihlah dirimu. Suci yang kau makan itu, sucilah hatimu. Kotor yang kau makan itu, kotorlah jasadmu, maka kotorlah batinmu. Tidak akan kau berjumpa dengan diri rahasia. Sesungguhnya diri rahasia itu esa kepada diri zat Maha Suci. Kau enggak pernah jumpa guru, ya? Yang kau jumpa guru penipu. Kenapa? Guru penipu itu tak tahu memilih makan. Guru pendusta itu sembarang dimakannya, karena dia tidak tahu apa dirinya, siapa dirinya. Mau mengajarkan orang mengenal diri. Si guru sendiri tak tahu diri. Kan banyak sekarang guru menipu murid. Murid menipu guru, akhirnya dua-dua Kenapa? Guru penipu, murid akhirnya guru dan murid sama-sama karena kajiannya akhirnya dua-dua jadi penipu. Bagaimana guru tidak kenal Tuhan mau mengajarkan mengenal Tuhan? Si guru sendiri tidak kenal Kenapa dia tidak kenal Tuhan? Dia tidak kenal dirinya. Kenapa dia tidak kenal dirinya? Tidak tahu apa yang dimakannya, tidak ingat apa yang dimakannya, tidak ketahui apa yang dimakannya, tidak mengerti apa yang dimakannya, dan tidak pandai memilih maka semua dimakan semua. Kan manusia itu. Bagaimana kau jadikan guru itu? Lebih bersih kau daripada guru kau. Makanya kau dalam bab kesucian, apabila esok kau tidak lagi melihatku, kau tidak lagi berjumpa kepadaku, ingatlah pesanku. Apa-apa yang kau cari, perhatikan. Apabila kau mau berganti guru,
Maka perhatikan apa yang dimakan guru itu. Maka kau akan mengetahui siapa diri guru itu. Manusia kah? Setan kah? Jin kah? Haiwan kah? Kau boleh paham, kau boleh menentukan apa sebenarnya diri guru kau itu. Bukan susah kalau mau melihat guru. Ada pula yang sudah masuk bab kesucian, berganti guru. Rupanya yang dapat guru penipu. Siapa-siapa bab awam, bab syariat tidak boleh mendengarkan, mengikuti kajian bab kesucian. Kenapa? Nanti salah paham dan paham yang. Nah, kajian ini dikhususkan hanya untuk ahli bab kesucian saja. Karena apa? Hati yang bersih akan mendapatkan yang pikiran yang bersih, yang suci, mendapatkan rahmat hidayah yang suci, mendapatkan rezeki dari diri zat yang maha suci. Sesiapa yang kotor, rezekinya juga kok dapat makan juga makanan yang akhirnya jadi otak kotor. Ngeri kali katanya. Sadis sekali katanya. Karena kau tidak menerima bab kesucian ini. Sesiapa yang tidak mau suci, setan. Siapa yang benci bab kesucian, setan. Jadi bukan susah. Keras ya? Bukan keras. Ini yang hak. Yang hak itu memang sakit didengar. Apabila kau berceramah, apabila kau membuka tausiah, maka ingatlah dirimu. Apabila kau membuka kajian, apabila kau melaksanakan atau memberikan ceramah, maka ingatlah dirimu. Jatuhkanlah dirimu. Sesungguhnya apa yang kau perkatakan itu terutama untuk dirimu sendiri. Aku menceritakan risalah ini yang dapat diriku sendiri dulu. Aku berkata-kata ini, membuka kajian ini yang dapat aku dulu, bukan kau. Kenapa? Yang paling dekat telingaku. Itu makanya kita tidak boleh mengkeji. Niat mengkeji itu tidak boleh ada. Sekeras-kerasnya kita membuka kajian untuk diri kita sendiri. Sekeras-kerasnya mengkeji, yang kena diri sendiri itu. Itu makanya banyak orang mengatakan, wah ini channelnya ngeri kali. Dia tidak tahu. Aku menasihati diriku sendiri. Aku mengkeji diriku sendiri, bukan kau. Rugilah aku kalau kau yang ku kasih. Ilmu ini kan untuk diri kita sendiri dulu. Kebetulan kau ada di depan, kau menerima sesudah aku kau paham sesudah aku paham. Jadi kita ini ambil yang jernih, buang yang Jadi kalau ada perkataan yang tidak baik, itu jangan kau ambil. Kita ini kan ada pikiran, kita ini kan ada akal, boleh menapis, boleh menyaring mana yang boleh kita cerna, mana yang boleh kita ambil, dan mana yang tidak boleh. Kita tahu mana yang salah, mana yang Jadi tidak semuanya ditelan bulat-bulat. Diri yang mana, bagaimana diri ini boleh kembali ke diri zat maha suci. Maksud kembali ini bukan diri zat maha suci itu bertempat. Jadi bahasa kembali ini hati-hati boleh mendatangkan syirik. Apakah Tuhan itu bertempat sehingga bunyinya kembali? Tuhan itu bertempat enggak? Tuhan tidak bertempat. Jadi bunyinya bukan kembali. Apabila kita menuhankan itu, apabila kita berkata Tuhan itu bertempat atau kembali ke Tuhan, ini sudah bermakna Tuhan itu ada di satu karena bunyinya kembali. Itu kan orang yang tidak mengenal Tuhan. Bahasa dalam bab kesucian ini tidak boleh ada mendekati atau tidak boleh memasuki, tidak boleh syirik.
Apabila kita sudah menempatkan Tuhan atau menempatkan Tuhan itu di satu tempat, karena bunyi kembali itu, perkataan kembali itu bermakna Tuhan itu ada di satu tempat. Tidak boleh. Orang bab kesucian ini seboleh-bolehnya jangan sampai syirik tersyirik, karena syirik ini ada syirik jali, ada syirik hafi, dan ada lagi syirik hafizun hafi. Tidak boleh kau syirik. Tidak sengaja syirik pun tidak boleh. Diam-diam, tidak tahu, tidak boleh juga. Kau tidak tahu pun tidak boleh juga syirik. Bodoh, tahu bodoh, itu tidak boleh, karena membawa kesyirikan. Orang bodoh itu sentiasa syirik. Sesiapa yang bodoh itu dekat sekali dengan kesyirikan, sebab bodoh. Itu makanya paling enak orang bodoh ini, dia tidak didakwa lagi esok itu, tidak ditanya-tanya besok. Iya. Oh, paling nyaman orang bodoh nih. Tidak ada ditanya man rabbuka, tidak ada, langsung aja. Iya, itu tidak ada di soal jawab lagi itu orang bodoh. Itu makanya orang bodoh ini tidak boleh belajar. Yang boleh belajar ini orang yang orang bodoh tidak bisa diajar. Macam mana bodoh? Makin bodoh lah dia. Itu makanya murid kalau bodoh tidak boleh dijadikanmu, harus dijadikan, dibagi pandai dulu, baru boleh dijadikanmu murid. Bodoh dibikin jadi murid bodoh lah. Murid bodoh diajarkan jadi murid Nah, bagaimana supaya murid itu pandai? Harus dibagi baru dijadikanmu, akhirnya jadi murid itu kan. Sebelum jadi murid, belajar dulu menjadi sesiapa yang mau jadi murid, belajar dulu bagaimana menjadi murid yang itu. Jangan menjadi murid Loh, aku nggak bilang gitu ya. Loh, siapa yang bilang bahlul tadi? Nggak boleh bilang bahlul ya. Nggak boleh bilang Aku tadi kan nunjukkan. Aku tadi menjelaskan. Manalah mungkin kau bilang bodoh. Tidak boleh bilang bodoh. Jadi yang bilang tadi itu siapa?